Opi, gell, das sind teure Schuhe. Ja, schon. Und wenn sie so teuer sind, heben sie dann auch länger? Die Schuhe nicht, aber ich. Der Schweizer Luftküsse-Schuh Kibut ist erhältlich in Drogerien, Kibut-Shops und Apotheken.